se yoburaibu ayo mwalimu munene we skuru ya sekondari ya Tambacha iwe gotoka se ward ya Kigogi ime ya kitu cha Chenoti kaunti ya Kisii Musubati Nyaboke asuma eskuru yunigo omugaso oigoro ya nyatuka bage gutwara umuyiga wokoena na ebiegwa ase abarkuwa bali banyatuka bagakora amatemu buya ase amatemu amanene yo mwako eta unagotumanya umurikito Daniel Ontiri Nase skuru ya sekondari ya Tambacha yegotoke ward ya Kigogi hase bunge ya kitutu cha Chenoti ime kaunti ya Kisii asili tukulelero yara umuyiga bokoene nebiegwa hasa aborokiwa na muno balia bakolete buya hasa matemo manene yo mwako eta umuyiga boyikirunwa na buwatani ao gati yabo balia bekiseme nebyombe byaborokia na muno hase kaunti ya Kisii ukwana chinga kecho mwalimu munene hase skuru iga Musubati Nyaboke asuma Oteabuna hasa matemu ayo aboroki wabo nigo bakolete buya wetania emyaka yonsi ya magiga na igo barorambu ya koba ebiegwa na koba okoboko hase mireme miya asense mwende aboroki wabaiga nigo basegetwa kuligirire buya chikosi bagokora chingaki barerike hase chikosi ao elio tibenyora hase chikosi chimbe chirabaise ko basariye magima chinguru chingaki nenibo yabo asomo yo boigo siasa ya boroki abosyo bobochoryo bonene wabo mapema umwako gocha nigo cha watanse ne chingaki cho Joseph Abinja oyoro executive secretary wekiombe kya boroki akupet uburya aboroki abaiga gukinigwa ebiwango byemirimo elio kwegenderera kolenganigwa negikabarure amigilia saboroki gwa showing how those promotions were done so that we can also check from our county and be able to understand the criterion they used to give the promotions to our teachers. I know people have overstayed in their job groups. That is where we are trying to ensure that those things are addressed in a good way. Kurubatirege taseni kiagatembe kurega skuru ya sekondari ya Tambacha COG. Yegotoka hase ward ya Kigogi meye bunge ya kitutu cha Chenoti kaunti ya Kisii. Litrane ngorko Daniel Ontiri